Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngendima kaKhanyisa Mayo baphulaphula kuqala. Sandule ukubheka kupenalty ke kaLilepo. Masiqale kanje ke. uPulemoto umfana omdala uzamile ngoba kudala engakwazi ukufaka ibhola emnatheni umfana omdala ngomnye wabadlali abadume ngokuphosa, kodwa amathuba uyawazama. Utheke pha izolo selekwazi ujongana no-goalkeeper, wakwazi kweqisa ibhola yilophu umfana omdala, yaziyela gqabagqaba ibheka iqenqgeleka isiya phaa ngaphakathi emnatheni. Wafika kuKhanyisa Mayo umfana omdala ngomrhobholo wentliziyo ende yokubana esi strike efuna uba kuthiwa ke nanamhlanje uskorile. Wogqibezela ibhola ebeseyivele iziyele emnatheni, and laa nto noba ke mphulaphuli ke ibinga-offside onside phaa uKhanyisa Mayo, ibiyawuba inzondo phakathi kwakhe noPulemoto, ngoba bekufana nokuthi udlele uPulemoto amandla wakhe, ngoba ibiyawubizwa ngoba yeyakhe igowuli nangona ayipushe seli ngaphezu komgca. Irongo kakhulu laa nto yenziwe nguKhanyisa Mayo phaa umfana omdala, kodwa uxolisile umfana omdala. Watsho wathi liphutha futhi ke uzawufunda kwelaa phutha. Asizukubeka tyala ke mfana omdala, sikudobelele into okubana ke uhlala ustreswa yiloo nto. Amaphutha enzeka akwabe ke ufundile kuloo nto yenzile mfana omdala, unxunguphele umzi weKaizer Chiefs kakhulu sesasenza usenzile mfana omdala, ngoba ubu-offside wena, ingakumbi uPulemoto ekukhwaza esithi yeke lo bhola ungayithinti, yeke izihambele, wena uya ngespidi uyoyifaka unyawo, esingazi into okubana ubuyikhabela ntoni na loo bhola mfana omdala, ngoba hlezi iKaizer Chiefs ke ngeyiphumelele ngelaa nqaku, ngoba amazulu ayikho kwale nto ebeyidlala phaa izolo. iKaizer Chiefs phaa ibizihambela izenzela qha ke kange ibe nakulakhi yokukora amanqaku, kodwa ke eliya inqaku lidifendileyo mfana omdala waphendukwa idifendi yamazulu. iKaizer Chiefs phaa ngeyiphumelele, kodwa ke asizukubeka tyala kakhulu mfana omdala, amaphutha ayenzeka futhi ke abantu abaninzi bakuxolele, nathi sikuxolele siyibeke ingca sithi mfana omdala qhubeleka ke, ngoba umsebenzi wakho kukufaka amanqaku phantsi kwelaa pali ke yeKaizer Chiefs. Enye into ke emasiyithethe ngayo Khanyisa Mayo, singathethi ngobubi kuphela bakho, masithethe nangendlela opasa ngayo mfana omdala. Hayi mfana omdala, uyingcuphephe, upasa kakuhle kakhulu. Xa upasa uyazifaka ii-true balls mfana omdala, uyakwazi upasa nangentloko mfana omdala, uyakwazi uqhusha ke-true pass mfana omdala, awuyiwaste ibhola mfana omdala. Zizinto ke ezo ke esikuncoma kuzo kakhulu mfana omdala, esithemba ukuba ke owandile duba abanyanisile xa besithi ke bazawufunda lukhulu ke lapha kuwe mfana omdala. Asinokubeka tyala ke laa phutha la izolo, sekuninzi okusakufuneka ukwenzele iKaizer Chiefs. Okokugqibela ke masibheke phaa kuLilepo. Lilepo mfana omdala, wenze wena ke ngoku esikaSireno, wayithatha ibhola wayikhaba ngathi ikhatywa umntana na-3 years, awayifaka kamfutho, wayivatha noyivatha, wasogqiba wayisa straight ke wabonisa ugoalkeeper uyisa kweliphi na icala. Mveni koko ke mfana omdala ayafumana goal iKaizer Chiefs. Nawe ke mfana omdala sithi ke asikubeki tyala kakhulu, intlalo isenzeka ke into okubana ke kuphoswe ii-penalties, kuba no-Ronaldo baziphosa ii-penalties kule veki aphinda ayinikwe kwiveki ezayo uMessi. Asazi uba zingapha abaziphosa emidlalweni ii-penalties, kodwa baqhubeleke badlale. Sithi ke mfana omdala nawe ke asinokubeka tyala, into sase siyithethe, iKaizer Chiefs mayizame uprekthiza ii-penalties phaa laa nto zinetreyiningini, ibe nomntu ospecial ozospecializa phaa ngokukhaba ii-penalties. Xa kukho ipenalty phaa kwiqela leKaizer Chiefs singakhatywa nangubani, makubekho umntu abashongayo into yokubana ke lo mntu uyayikhaba ipenalty. Njengakuqala yayinika uPatrick Mabhedi, yayinika uDr Khumalo, njengakuqala ke yayinika uPaul Ndlanya. Kwakusazi into yokubana kubani uyena mntu simazi ipenalty ayivalele emnatheni, mayingakhatywa nangubani ipenalty. Bafana abadala baqeqeshwa, iphindela kunike le nto ithi ke zamani
ukuthi phanga phakathi ke etrainingini niqeqeshe abafana bakwazi ukhaba ipenalty, azathi lo othe ke wayincutshe wayikhaba kakuhle nimtyumbe ibe nguyena ke uzokhaba ipenalty ke xa ithe yavela pha emdlalweni. Injalo ke nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.